Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Baris nyang keenam, halaman 52. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fil hadisi an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qal, yakhruju fi akhiriz zaman rijalun yakhtalisuna dunya biddin, yulbisuna linnasi juludad da'ni minal lain, alsinatuhum ahla minal asal, wa qulubuhum qulubudz dza'ab. Yaqulullahu tabaraka wa ta'ala, abi taghtaruna am alayya takhtari'una? Fabi halaftu la ab'asunna ala ulaika fitnatun tada'ul halim minhum hiran. Wa fil hadisi an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, yakhruju fi akhiriz zamani rijalun yakhtalisuna ad-dunya bid-dini, yulbisuna linnasi juludad da'ni minal laini, alsinatuhum ahla minal asali, wa qulubuhum qulubudz dza'ab. Yaqulullahu tabaraka wa ta'ala, abi taghtaruna am alayya takhtari'una? Fabi halaftu la ab'asunna ala ulaik fitnah tada'ul halim minhum hiran. Untuk na kaitan dengan padit-padit peue penjelasan nyang ka na dilikot, yang menyatakan yang bahwa yang dikatakan ilmu yang nafi', adapun nyang geukheun ileumèe adalah ilmu yang dapat teumakot. Ileumèe nyang leubeh takot geutanyoe ngon Allah, itu menyatakan ilmu nyan laka, dan ilmu nyang deungon ilmu nyan hana teumakot keu Allah ateueh geutanyoe, geuboh nan ilmu nyan alaika. Dengan istilah nyang laén, nyang toh nyang ilmu nyang intifa', dengan kata laén ilmu nyang geukheun ileumèe nyang gèt dalam pandangan agama, dan nyang toh nyang geukheun ilmu nyang kureueng jroh dalam pandangan agama. Rasulullah menyatakan sebagai gambaran apakah di akhé zaman ilmu nyan lagèe sot atau ilmu nyan memang beda. Peue cit nyang kira-kira perbedaan, apakah ilmu lagèe sot atau teumpat ilmu beda? Lalu Rasulullah neupeugèt gambaran keupada geutanyoe, pada akhé zaman akan lahé pada ujong zaman. Na zaman ujong nyan ka na teujadi nyoe. Nyang ka jeulaih, lewat daripada 300 thon atau lewat 500 thon paling na, itu sudah dalam kategori akhir zaman. Akan lahé bak ujong masa singoh neupeugah lé Rasulullah, rijalun. Akan neupeulahé lé Tuhan padit-padit naleueng manusia, nyang manusia nyan yakhtalisuna dunya biddin. Mereka itu adalah yakhtalisuna, meujampu, jipinah, meunyoe basa geutanyoe jih. Pinah dari saboh teumpat keu teumpat laén. Karena meunyoe makna yakhtalisuna mencuri, Teungku. Barang nyang dalam jaroe gob ka rhot lam jaroe geutanyoe. Meunyoe ta-eu lahé sipo atra, atra geutanyoe, padahai batée atra gob. Itulah makna yakhtalis. Hi atra geutanyoe, tapi nyang batée jih atra gob. Bak saboh masa akan lahé sidroe ureuëng, akan lahé bak ujong zaman manusia, nyang sifeuet manusia nyan yakhtalisuna dunya biddin. Meutuka balek jih, padahai nyan kon agama, tapi hi nyan agama nyan. Nyang droe buet nyan kon agama nyan. Tetapi itulah hi agama nyan. Artinya, dalam pandangan lahé, ini Islam, ini Islam, ini Islam. Sama dengan nyang droe buet jih kon. Kiban makna yulbisuna linnasi juludad da'ni. Yulbisuna, Adapun yalbisuna linnasi, nyang droe buet leubeh teupat yulbisuna. Mereka itu memberikan, mempakaiankan, geupeungui lé mereka itu keu manusia, peue teuma nyang geujok keu ureuëng ramé, juludad dha'ni minal laini. Geujok keu ureuëng nyan akan juludad dha'ni minal lain. Padahai adalah nyang geupeulén, nyang geupeuikat keu ureuëng nyan kon barang nyang gét, teutapi nyang geujok keu ureuëng nyan adalah juludad dha'ni, kulét binatang ataupun kulét barang-barang nyang hana beutôi, Teungku. Nyang droe buet adalah hi sagai di ureuëng nyan. Geupeusok bajée keu ureuëng, bajée nyang jroh, teutapi nyang droe buet barang di dalam hana gét. Basa Aceh, hi ureuëng nyang droe buet sangkot. Nyoe basa geutanyoe nyang kheun orang-orangan. Ha. Jadi bak saboh saát singoh meunyoe takalon hi, itu ureuëng meuagama. Teutapi di dalam jih itu kon. Pajan troh zaman nyan neupeugah lé Rasulullah? Watée Nabi neukheun, ya'ti. Keumudian, kiban beuntuk, alsinatuhum ahla minal asal. Meunyoe tadeungoe ngomongan dan peunyampaian jih adalah leubeh that tari, leubeh that beutôi, bahkan meunyoe istilah kitab jih, istilah Nabi, ahla minal asal. Meunyoe ngon kira-kira madu, maméh jih tu. Ngon tadeungoe ureuëng biasa, maméh that nyan lom, Teungku. Wa qulubuhum qulubadz dza'ab. Padahai até mereka itu qulub dza'ab. Suara maméh, teutapi até jih tutoe adalah sa'ab. Muphom tak? Dibon, Teungku, kah? Dibon keu ureuëng, Teungku. Rimueng, Teungku, makna jih. Jadi, hi ureuëng, tapi até nyan itulah, sengaja neupeugét lé matan deungon até rimueng, kon makna até binatang. Meunyoe seukira até binatang itu mudah-mudah mantong, Teungku. Teutapi sifat nyang na bak binatang tersebut agak cukup ganas ketimbang ngon sifeuet bak ureuëng laén. Bisa jadi udeb adalah binatang lam gampông, biasa-biasa mantong. Dum na le kira-kira barang nyan tinggai lam gampông, gohlom peureunah jih lanya ureuëng lé leumo lé kaméng. Tapi meunyoe na rimueng, ha, inilah nyang geupeugét ureuëng nyan. Ha, lalu keumudian até ureuëng nyan itulah neupeugah lé Teungku qulubu za'ab. Lalu singkap kasar, lahé meunan. Dalam tutoe, yaqulullahu tabaraka wa ta'ala. Óh ka troh bak zameun nyan, troh, Rasulullah ka neupeugah troh. Meunyoe bak zameun nyan ka troh, neupeugah lé Tuhan, "Abi taghtarun am alayya tahtari'un?" Bisakah ngon lôn jijak peuna-peuna nyang kon-kon, atawa di ateueh lôn jipeuna-peuna barang nyang salah? Inilah kata-kata yang merupakan kata-kata nyang kon makna lagée asli. Abi taghtarun, meunyoe jineuk keutipuan bék ngon lôn. Sari-sari keudroe jih, Teungku. Artinya, meunyoe jineuk peungeuet-peungeuet bék ngon agama, Teungku. Peugét laju beuglah keudeh buet salah. Peugah laju salah, nyoe buet salah. Bék kira-kira jih, hi. Umpama hi, laundry Islam, kan? Kan? Tulisan jih, laundry Islam. Padahai itu dalam Cina, Teungku. Ya, meunan-meunan cinta nyoe, laén-laén meunan mandum, Teungku. Teuma meunyoe lagée nyan neukheun lé Allah Taala, Teungku, "Abi, apakah deungon lôn jineuk peugét tipuan, atawa di ateueh lôn jineuk peugét nyang kon-kon?" Yôh fabi halaftu. Nyan lôn peugah, meunyoe ka troh bak tingkat nyan, bi halaftu. Lôn meusumpah kheun Allah Taala, Teungku. Lôn meusumpah lé lôn kheun Allah Taala, la ab'atsunna ala ula'i fitnah. Bak watée nyan kheueh akan lôn kirém lé lôn ka troh bak zameun nyan, akan teujadilah fitnah. Makna fitnah, agama hana lé beutôi, kon bandum agama hana lé beutôi, dan kira-kira aturan donya ka reuloh. Watée nyan tad'ul halim minhum hiranun. Keumudian, tad'ul halim minhum hiran. Meunyoe tapeugah ureuëng nyan memang ureuëng jroh-jroh, ureuëng gét-gét, nyoe tutoe nyang hana beutôi lé. Nyan hana peue. Peue ka troh, peue gohlom troh, peue ka sikarat, peue ka leupah hari ni. Ha. Antara kalon nyang gét hana padit na sang-sang, tapi gaya nyang udeh gagak that keuh. Nyang kira-kira nyang asli, meunan. Nyang memang kureueng asli, meudeh. Man pakon keu meunan, cét sagai göt. Nah. Nyan meunyoe ka trok bak tingkat nyoe, nyan keuh neupeugah lé Rasulullah, nyan ban neupeugah lé Allah Taala, nyan bak watée nyan keuh akan lôn kirém keupada nanggroe tersebut. Bak watée troh nyan ka trok bak tingkat jih, maka bak watée nyan neupeugah lé Allah Taala, "La ab'atsunna 'ala ula'i." Nyan bak watée nyan akan teujadi keuhancuran dan keurusakan khusus jih nyang menyangkut deungon agama. Hi sang-sang nyoe, tapi nyang droe buet kon. Nyoe alam troh nyoe. Hana meusikat pribadi ureuëng. Alam ka troh bak alam nyan. Meunyoe meunan, apakah agama hana gét di ujong? Atau memang bak iduek hana gét, Teungku? Nah, agama teutap gét, Teungku. Tetapi apabila tangieng bak teumpat tumbuh jih, teumpat toh akan lahé bak ureuëng nyan. Nyoe sikap ureuëng nyang ka trok bak tingkat nyan, Teungku. Bisa jadi keunong geutanyoe, Teungku. Bisa jadi kon geutanyoe. Untuk teumaklumi keunong kah ateueh geutanyoe, ka lheueh na labek likot deh. Ha, meunyoe labek di likot ka lheueh na, hai kab sama dengan keunong ateueh ureuëng nyang hana sikap nyan. Meunyoe ngon labek likot keunong sama dengan, artinya atra geutanyoe, Teungku. Ha. Cuma nyang taharapkan mantong, ateueh tangieng ateueh droe teubek leumah sagai-sagai, leumah gét, gét bandum. Nyan sagai bek ni. Mungken balong sang takheun, mungken sang kamoe sang keunong. Bisa jadi, nyoe geutanyoe na roh keudeh bandum. Nah. Nah. Rawi hadis nyoe anhu Abu Hurairah. Dan nyang keudua, ruwiya Abu Darda radhiyallahu an, yang diriwayatkan oleh beliau daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annahu qal, "Anzalallahu ta'ala fi ba'dil kitab, aw auhallahu ta'ala ila ba'dil anbiya, alaihimus salatu wassalam, qul lil ladzina yatafaqqahuna li ghairid din, wa yata'allamuna li ghairil amal, wa yatlubuna dunya bi amalil akhirah, wa yulbisuna lin nasi al-lahmasu kal kabush, wa qulubuhum ka qulubidh dha'ab, alsinatuhum ahla minal asal, wa qulubuhum amrun minas sabar, wa qulubuhum amrun minas sabri, wa qulubuhum Peue tulisan nyan, keu qulubuhum buku. Ahla minal asal wa qulubuhum. Cuba takalon lom. Anzalallahu ta'ala fi ba'dil kitab. Saboh riwayat, auhallahu ila ba'dil anbiya. Nah, riwayat nyang daripada riwayat Abi Darda, Rasulullah neukheun, "Anzalallahu fi ba'dil kitabi, fi ba'dil kutub." Na riwayat, "Auhallahu," Teungku. Nyoe khilaf bak rawi. Na saboh macam rawi jih adalah, "Anzalallahu fi ba'dil kutub." Na saboh macam, "Auhallahu ila ba'dil anbiya." Peue neukheun lé Rasulullah, lé Allah Taala neupeugah, riwayat nyang neupeugah lé Rasulullah, "Qul lil ladzina yatafaqqahuna li ghairid din." Muhammad, lôn bi thée bak gata payah taboh nan ureuëng nyang yatafaqqahuna keu li ghairid din, dan yata'allamuna keu li ghairil amal, dan mencari ilmu mereka itu akan dunia dengan capu mita dunia pakai keu alat amalil akhirah, dan menggunakan lé mereka itu bagi manusia akan masukal kabus, artinya kira-kira jih sifeuet-sifeuet nyang na bak makhluk, sifeuet-sifeuet nyang na bak barang nyang beulaén lagée nyan pakai Teungku. Qulubuhum ka qulubidh dha'ab, padahai até ureuëng nyan até lagée até hana nyang beutôi. Lidah gobnyan leubeh mamèh daripada ié unoe, até gobnyan itu amara minas sabri. Iyaya yukhadi'una wa bi yastahzi'una. Padahai ureuëng ka trok bak tingkat damé nyan, iyaya yukhadi'una, ngon lôn jipeugét tipuan dan ngon lôn jipeugét ejekan. Nyan meunyoe ka troh bak zameun-zameun nyan hi jih, la atihanna lahum fitnatun, Maka bak watée nyan, "لآتينها لهم فتنة adalah تدع الحليم فيه حيران." Bak watée nyan kheueh akan kira-kira jih Allah Taala akan neupeukeunong, Allah Taala akan neupeurata keu ureuëng nyan, Allah Taala akan neupeututôp ureuëng nyan deungon saboh fitnah, nyang keumudian تدع الحليم فيهم, meunyoe taneumita bak ureuëng nyan sifeuet-sifeuet jroh, hana teupeue mita lé ka meurumpok. Bak ladôm ibarat nyang diriwayatkan daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam, "يأتي على الناس زمان لا يبقى من القرآن إلا رسمه، ولا من الإسلام إلا اسمه. قلوبهم adalah خربة من الهدى، ومساجدهم عامرة من أبدانهم، شر من تظل السماء، شر من تظل السماء يومئذ علماؤهم، منهم تخرج الفتنة وإليهم تعود." Bunoe sifeuet-sifeuet nyang pada akhé zaman nyang geubicarakan lé Teungku dalam peunjelasan geutanyoe adalah akan lahé saboh masa nyang bak masa nyan agama nyoe tukang lula. Ureuëng hira dan ureuëng peugét agama bak watée nyan nyoe ban hi agama, tapi nyang droe buet jih kon. Hal nyan bak ibarat nyang laén lom neupeugah lé peunjelasan kitab, na riwayat nyang riwayatkan daripada Rasulullah kon lagée ibarat dua macam. Peue cit na ibarat samacam teuk, "يأتي على الناس." Nyoe pih samacam hadis cit. "زمان لا يبقى من القرآن إلا رسمه." Idéh "يأتي على الناس زمان يخرج." Inoe "يأتي على الناس زمان." Bak saboh saát akan troh putaran zaman neupeugah lé Rasulullah keupada saboh masa keupada manusia, nyang bak masa nyan "لا يبقى من القرآن إلا رسمه." Tulisan nyang na bak Quran itulah kira-kira nyang na tulisan. Makna nyang na tulisan kon hanya sekadar hanjeuet ureuëng baca. Pakri cit tulisan nyoe, Quran nyoe kon teumpat cok huköm. Teutapi tulisan nyoe adalah sekadar rasmuh, Teungku. Keu tulisan, awas api tulisan jih. Sama dengan kon bék toe-toe rukok seu-uem, Teungku. Pakri cit sekadar na tulisan sagai, Teungku. Kiban, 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 kiban lam Quran lah. Teutapi adalah di jih sekadar na tulisan ka selesai. Kon adalah peue nyang dikandong di dalam lafaz Al-Quran, geutanyoe cok pedoman untuk bekerja, baik kepada pribadi atau kepada nyang sifat jih adalah umum. Inilah makna "لا يبقى من الإسلام، من القرآن إلا اسمه، إلا رسمه، ولا من الإسلام إلا اسمه," Teungku. Islam nyang na cit bak KTP sagai, mana-mana Teungku. Ismu nyang padum droe nyang na hinoe di Aceh diperiksa agama nyang keu Islam. Nyang keu sagai nama. Nyang penting agama, agama, agama nyang sagai ni. Teutapi bak watée nyan ka troh zaman nyang lagée nyoe ujong that-that neupeugah lé Rasulullah, "قلوبهم خربة من الهدى." Padahai adalah sikap keyakinan até mereka ngon Allah Taala itu kosong daripada petunjuk. "ومساجدهم عامرة من أبدانهم." Kemudian meuseujid peukat-peukat mandum ramé-ramé, peurayeuk-rayeuk, peutari-tari. Ureuëng soe adalah hana Teungku. Ka lheueh pai bacut, peugah, kana bacut, peugah saboh teuk nyan Teungku. Nyang penting peugét Teungku. Teutapi nyang teuh nyang penting peugét untuk meuisikan soe nyang akan idalam hana penting Teungku. Ini juga ka troh sama teuma geutanyoe Teungku. Nyang kon jih tanyoe peue ka troh ka leubeh dah. Ya. Nyoe kon bicara hanjeuet peugét dua boh meuseujid. Nyang bicara meuseunoh-seunoh peugét-peugét, tapi asoe hana Teungku. Ya. Ha, kemudian شر من, ha, ضل يضل. شر من تظل السماء يومئذ. Sibrok-brok ureuëng nyang jipeureuloe langét bak uroe nyoe Teungku. Muphom ureuëng jipeureuloe langét? Sibrok-brok manusia nyang miyueb langét watée nyan soe Teungku? Nyan ureuëng sa brok, laén brok di cit Teungku. Ya. Ha. شر الناس، شر من تظل السماء يومئذ, nyang paleng brok ureuëng nyang duek nyang na di miyueb langét watée nyan itu soe? علماؤهم. Ya, ya. Nyang keutimbang awak sepak u pulot, gét jih ngon geutanyoe jinoe Teungku. Ya Allah, Teungku. Nyan ka meusidroe dah jak tanggui mandum Teungku. Nyoe bahasa, nyoe bahasa niet that nyang gleh. Niet that kan. Kon dalam artian hana sapeue na lé Teungku, tapi inilah nyang kebanyakan jih. Ha, nyang biasa deungoe-deungoe neupeugah-peugah lé ureuëng nyang jroh-jroh, itulah ulama su'. Kemudian ureuëng nyang paleng hana nilai nyang na watée nyan di miyueb langét, itulah ulama'uhum. Pakon keu meunan, minhum takhrujul fitnah wa ilaihim ta'ud. Lahé reuloh uap gobnyan dan akhirnya reuloh juga woe gobnyan. Sama dengan itulah alam nyang na di ujong zameun. Meunyoe meunan, supaya barang-barang nyoe dapat tatanda nyang zameun ka troh, nyang cara ka troh, untuk tahindari bék troh zameun nyan, Rasulullah ka neupeugah, saboh saah akan troh bak zameun leupie. Sama dengan taneuk jak bék nyang hana leupie, hana peue tajak, teutap rot leupie. Watée ka meugah zameun leupie, sama dengan bajée kée tasayab sagai niko. Bajée teubai. Watée troh bak saboh saah teuh meurumpok seu-uem kira-kira dimayat beukipah angén teuh mita nyan. Mana tacari teuk, toh teuma tacari kareuna ka meunan mandum, lagée nyang ka neupeugah Teungku pai likot Teungku. Kemudian apabila lagée nyoe nyang teulakukan lé geutanyoe bak ureuëng nyang teubiet fitnah dan ilaihim ta'udu, nyoe nan wa'lam annal ilman nafi' al muttafaq alaihi fi ma salafa wa khalafa innama huwal ilmul ladzi yuaddi sahibahu ilal khaufi wal khasyati wa mulazamati tawaddu'i wa dhillati wa takhalluqi bi akhlaqil iman wa tawafuqil asrari wal i'lan ila ma yattabi'u dzalika fi ba'did dunya wa zuhadi fiha wa isaril akhirah 'alaiha hingga akhir. Kalau demikian nyang toh tu taikuti. Nyang peurtama taneuk seutôt geutanyoe nyang hana iéleumé. Nyang keudua, iéleumé toh nyang tacok lé tanyoe supaya nyan na bak geutanyoe iéleumé. Annal ilman nafi'a, mencari ilmu tetap itu meugeuyue. Tetapi geutanyoe galak keu iéleumé dan galak na iéleumé, pat tamita, tamita taseutôt tanyoe nyang po lagée nyoe lé niko. Kemudian hana taseutôt iéleumé, taneuk cok keuputusan bak jaroe seupôt, tangieng nyang po lagée nyoe nangko. Peue tan tuléh, annal ilman nafi'a, ilmu nyang ka jeulaih-jeulaih iéleumé nyan hana teularang meunurot agama dan hana reuloh, al muttafaq alaih, hana meusidroe nyang ureuëng kheun kon lagée nyan. Pat nyang ka lheueh geupeugah iéleumé nyan nyang nyoe fi ma salafa wa khalaf. Ka lheueh bak dapat cara ilmu salaf, ulama salaf dan ulama khalaf. Iéleumé nyang ka na neucok lé ulama salaf dan ulama khalaf, 300 thon lheueh wafeuet Rasul, paleng lamba 500 thon wafeuet Rasul, inilah nyang neupeugah lé Rasulullah, "Alaikum bisunnati wa sunnati khulafair rasyidin," niko. Itulah nyang memang neupeugah lé Rasulullah meunan-meunan. Toh teuma iéleumé nyan, innama huwal ilmu ladzi yuaddi sahibahu ilal khaufi. Iéleumé nyang tajak mita lé geutanyoe untuk keudroe teuh. Iéleumé nyang tajak cok lé geutanyoe bak ureuëng nyang tatanyong supaya barang nyang tatanyong nyan jeuet keudroe teuh, hanya saja itulah ilmu yang mengakibatkan lé po iéleumé, óh ka lheueh jeuet, óh ka lheueh tameurunoe, óh ka lheueh geubi keuputusan, akan jibi lé iéleumé nyang jeuet nyan, po jih geutanyoe ka jeuet, hôi tarek lé jeuet jih ilal khaufi. Óh ban tadeungoe meutamah ye. Óh ban tadeungoe meutamah teumakot. Óh ban tadeungoe meutamah susah pakri cit. Inilah yang pertama. Itulah ilmu nyang keu likot, iéleumé nyang deungon iéleumé nyan meutamah teumakot deungon Allah Taala. Kemudian ilmu yang pertama yuaddi sahibahu ilal khaufi. Dan yang kedua deungon iéleumé nyan meutamah khasyah. Yang pertama khaufi dan khasyati. Secara khaufi adalah leubeh teumakot secara umum dan secara khasyah bak teumpat-teumpat nyang khusus jih leubeh lom teumakot. Secara umum hana tagalak barang nyang lagée nyan, bak barang nyang kira-kira jih ya teuh bak barang ubit juga lagée nyan. Dua. Nyang keulhée iéleumé nyang jeuet ngui bak watée nyan teuneuk seutôt geutanyoe toh, wa mulazamatut tawaddu'i wa dhillah. Iéleumé deungon na iéleumé nyan akan mengakibatkan kepada sifat tawadhu' dan sifat zillah. Hana sifat keangkuhan. Keangkuhan nyan adalah dapat taturi niko. Di antara sifat keangkuhan pakri. Dub nan gét, dub nan carông, dub nan gleh ureuëng awai tanyoe hana yum niko. Nyan hana pih ada nyang na angkuh tu. Ya. Ureuëng nyan donya jiakui gét, itanyoe orang itu orang bodoh. Nyan meunyoe ka tanda nyan lahé jih, berarti dong ka ikab lé ureuëng peugah meunokon. Mantong ureuëng nyang ka tapeuriksa nyang model-model nyan mantong tangan aku. Ya. Sehingga hana pakai, hana pakai, hana pakai. Karena itu kan orang enggak, hana cocok ngon zaman maju, hana jeuet. Syafi'i, Hanafi, Maliki, mandum hana pakai nyan aku. Nyang pakai pakri adalah Nyang jinoe. Sang lagée nyan makna jih sifeuet geutanyoe pakri bunoe hana mulazamah tawadhu dan zillah. Dan nyang kemudian tanda lom ureuëng jih pakri, wa takhalluq bi akhlaqil iman. Dan geumeupeurangui deungon akhlak, deungon segala peurangui keimanan. Beutôi-beutôi lagée ureuëng mukmin jameun geumeupeurangui, gobnyan lagée peurangui nyan. Wa tawafuqil asrari, dan di sampéng gobnyan takhalluq bi akhlaqil imani, wa tawafuqil asrari. Juga di ureuëng nyan meurumpok taufik seucara lahé dalam lagée nyan gét, seucara asrar baten gobnyan biet nyan. Kemudian juga wa tawafuqil asrari wal i'lani, dan gobnyan juga akan mendapat tawafuk, seujalan, seimbang, hana muwah hana reuloh antara asrar dan i'lan. Makna tawafuk bainal asrari wal i'lan, meunan peuneugah, meunan bak buet. Lagée nyan kon, lagée nyan pih jiôh. Nyoe sama dengan tawafuk antara qaulin dengan fi'lin nangku. Teutapi nyan kon, geutanyoe hinan. Barang nyan hana beutôi, geutanyoe hinan. Atau paleng-paleng teuk karena supaya bék meuri geutanyoe bak barang hana beutôi, peubeutôi barang, ataupun peusalah barang beutôi lé bacut. Adakala peubeutôi barang salah, peubeutôi bacut. Nyan na teudeungoe geutanyoe hana ikheun tinggai barang salah nangku. Kemudian, wal ila ma yattabi'u dzalika fi min ba'did dunya, min baghdid dunya. Demikian pula sifeuet-sifeuet nyang laén nyang memang sejalan serupa dengan sifeuet meunokon ka geupeugah, na zillati, na takhalluqi akhlaqil iman, na tawafuqil asrari wal i'lan, ila ma yattabi'u dzalika. Pane teuma barang laén nyang rab-rab sama deungon jih, min baghdid dunya wa zuhadi fiha. Hana padit na geutanyoe teuikat até ngon donya apabila mupok ngon agama, dan zuhud padanya donya. Makna zuhud kira-kira jih deungon apa nyang ka lheueh neubi tapadakan, deungon tidak tertentu nyang wajéb, mana item tatueng meunyoe leubeh. Wa isaril akhirah alaiha, dan sifeuet nyang gét lom itu isar akhirah alaiha. Apabila dua peue nyang berlawanan, kepentingan donya saboh, kepentingan akhirat saboh, sama dengan geutinggai kepentingan donya, geutem cok kepentingan akhirat. Wal muwalati fillahi, dan demikian ureuëng nyan pula sifat gobnyan selalu kia mengikuti dan menjunjung tinggi perintah Allah, wal muadati fihi, dan kira-kira gobnyan selalu geumuadah, meumikat-ikat, ada, kunjung-mengkunjung, hana geulepaskan dengan Allah Taala di mana perintah. Wal harsi ala tafattuni lil asbabil ba'isah. Wal harsi ala tafattuni lil asbabil ba'isati lahu alal istiqamah. Dan sifeuet ureuëng nyan pula itu harsun. Harsun galak. Ureuëng Aceh kheun bulo, Teungku. Dan sifeuet gobnyan nyang geugalak, peue atra nyang geugalak di gobnyan. Sifeuet gobnyan itu galak, ho geugalak. Alat tafattuni, ateueh geuneumita mana nyang leubeh licén bagi asbab, nyang deungon asbab nyan akan meunarék bagi gobnyan ateueh istiqamah. Toh-toh jalan nyang deungon jalan nyan teutab ateueh ibadat, seumbahyang ibadat nyan kong, nyan di gobnyan atra-atra nyan teutab geuikuti, geuikuti, geuikuti sabe nyan. Kemudian sifeuet juga nyang teupuji, waluzumil adab. Dan sifeuet gobnyan itu membiasakan sifeuet keu adab, kiban geubiasakan adab baina yadaillahi ta'ala. Adab nyang peurtama di antara hadapan Allah, barang nyan neutham lé Tuhan, gobnyan geujauhi, barang nyan neuyue lé Allah, droe nyan hana absen, itu adab deungon Allah. Fayura'iha hifdan wa talaban. Maka orang-orang nyang jeuet keu merupakan adab deungon Allah, barang nyan akan menjaga lé mereka itu akan dia segala barang sebagai alat untuk geujaga, demikian pula untuk geucari. Meunyoe nan peue atra nyang geucari, nyang geucari barang nyang meurumpok adab, artinya peue atra nyang geujaga, nyang geujaga juga itu adab. Kemudian juga lanjut pakri, wa ma'rifatul asbabil mudaddati lahu. Dan juga ureuëng tersebut ingin memaklumi dan mengetahui segala sebab-sebab nyang jeuet keu berlawanan bagi barang daripada demikian. Man toh-toh nyang jeuet keu batat até, toh-toh nyang jeuet keu reuloh, nyan teutap geujaga sehingga bék teujadi keupada barang tersebut. Meunyoe meunan, meunyoe ka geuturi toh nyang salah dan toh nyang hana geuyue lé agama, tajaga bék tapeubuet, bék tapeubuet, fayarfaduha rafdan. Fayarfaduha rafdan. maka menolak lé mereka itu akan dia, akan sebagai tolak. Nyan nyoe kon, nyoe kon, nyoe peugah nyoe kreueh até, kreueh até. Tolak, bèk lôn, bèk lôn, bèk lôn, bèk lôn. Kemudian barang-barang yang mengakibatkan kepada terjerumus kepada tolak kepada nyang kon-kon, ureuëng nyan yarfaduha rafdan wa harban, geutulak deungon kira-kira biet-biet dan geujauh diri deungon barang tersebut. Ho geuminah ila ghairi dzalika, minah bak nyang kon nyan akibat, di mana akibat nyang laén kita pindah, minas sifatil aliyah, sifat yang terpuji yang tinggi, wal munajis saniyah, dan sifat yang memang lepas, yang sifat nyan itu adalah sifat memang yang endok, sifat yang indah dalam pandangan agama, nyan padit-padit boh tanda nyang ka dinyatakan lé Teungku, fa bihadza kullihi yahsulu lahu fawaidul ilmi. Maka dengan semua barang nyang ka dinyatakan lé Teungku, sifat nyang na adalah zuhud, sifat nyang na adalah asar, sifat nyang na adalah zillah, takhalluq bi akhlaqil iman, dan seterusnya. Nyan barang-barang nyang tersebut itu ka meurumpok segala faedah jih dan samarat jih. Kemudian, kulluhu yahsulu lahu fawaidul ilmi wa samaratihi ad-dunyawiyah wal ukhrawiyah. Apabila ini tercari semuanya, maka keu ureuëng nyan akan hasil bagi jih segala faedah ileumèe, dan akan lahé pula segala samarahnya ileumèe. Pat meuteumé faedah dan keuntungan ad-dunyawiyah wal ukhrawiyah. Kalau demikian, ilmu yang dijamin seunang dunia, seunang akhirat, ilmu lagèe na peugah Teungku nyoe. Adapun ilmu nyang kon lagèe nyan, meunyoe pih seunang dunia, akhirat hana jaminan. Apalagi kadang-kadang hinoe pih akan meurumpok hana seulamat dan hana seunang. Kalau demikian, atoran nyang ka neupeugöt lé Allah Taala nyang ka na, lagèe nyan taikuti, nyan hinoe dunia seunang, uroe singoh seunang. Cuma bak taanalisa peue atra makna seunang nangko. Meunyoe taanalisa makna seunang kaya, nyoe kon. Laén kaya, laén seunang nangko. Seunang kon kaya. Tapi tidak tertutup kemungkinan nanti kaya seunang. Sama dengan jih, asai ka na seunang, pasti kaya. Geutanyoe beuet-beuet, hana musti kaya itu seunang nangko. Seunang até, seunang, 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 seunang. Hana sapeue-sapeue na jeuet keu susah. Meunyoe hana jeuet sapeue na keu susah, pakon hana susah nyan? Pasti dua peue. Hana meuikat geutanyoe ngon gob, hana meuikat gob ngon geutanyoe saboh. Lalu kemudian hana memang risiko geutanyoe ngon Allah, itu nyang seunang. Artinya, ngon atasan bèk na risiko, ngon bawahan bèk na risiko. Nyan ka seunang nangko. Geutanyoe ngon Allah atasan bèk risiko, ngon bawahan geutanyoe sebagai bèk na risiko nyoe. Adapun dengan sesamaan bèk na risiko nyoe. Itulah ban lhèe boh tajak. Agama nyang ka neupeutrön lé Allah Taala lagèe rumus nyang ka na, nyan u ateueh hana peue-peue, u miyueb hana peue-peue, di lingka hana peue-peue. Nah. Satu daripada dua baki risiko. Ngon ateueh mantong ék tanggong jaweueb. Ngon miyueb hai. Atau ngon miyueb ék tanggong jaweueb. Ngon ateueh hai nangko. Atau miyueb sanggob, u ateueh sanggob. Sesama hai phon sama nangko. Ngon masyarakat rendah ék tanggong jaweueb. Ngon atasan ék tanggong jaweueb. Ngon sama-sama kerja ék tanggong jaweueb nangko. Kemudian inilah makna jih samarah duniawiyah dan ukhrawiyah. Fa idza khala talibul ilmi anha au an ba'diha, fa in kana ma yatlubuhu ilman haqiqiyan kana hujjatan alaihi, wa in kana rasmiyan kana wabalan wasilan ilaihi, wal iyazabillah min dzalik. Kalau tanda-tanda nyang ka dinyatakan lé Teungku nyang salah ka taturi untuk tajauhi, dan tanda-tanda nyang beutôi ka tamaklumi nyan untuk tacari dan taikuti, kalau demikian, fa in kana ma yatlubuhu ilman haqiqiyan. Meunyoe lagée barang nyang na atô lé Teungku hana taikuti, lalu iéleumé nyang mita nyan dua macam. Adakala iéleumé nyan iéleumé hakiki, adakala meurupakan iéleumé nyan iéleumé adalah syar'i. Iéleumé peue nyang lagée nyan neupeugah lé Teungku, ban dua peue Teungku. Iéleumé akidah meunan, iéleumé syariat meunan Teungku. Huköm fiqah biet nyan, huköm tauhid lagée nyan Teungku. Artinya, taneuk meurunoe akidah pakri, paisa ateueh ureuëng lé nyang hana eungkon. Taneuk cok huköm fiqah, teupatah tameurunoe, paisa lé ateueh ureuëng nyan. Kon tapatéh tajak meurunoe, tajak meurunoe bak ureuëng jeuet. Teutapi jeuet nyang ka iduek bak sidroe hamba kiban jeuet. Meunyoe lagée jeuet geupeugah meunoe, nyoe bak ureuëng nyoe biarlah jeuet, bék tacok nyan keu modal geutanyoe. Demikian pula masalah nyang menyangkut dengan akidah, ureuëng nyan jeuet, tapi akidah nyan meurisiko. Akidah nyang na bak ureuëng nyan bék tacok geutanyoe. Nah, sehingga tamita teuk toh nyang leubeh kira-kira yakin geutanyoe itu aman menurut kira-kira aturan tersendiri. Meunyoe meunan apabila ka troh bak tingkat demikian, maka ileumé tersebut apabila khala talib al-ilma anha aw an ba'diha, meunyoe ileumé nyang mita nyan ileumé hakiki, berarti ileumé tameurunoe nyan jeuet keu hujatan alaihi, keu rezeki meutamah jra. Hujatan alaih, kon hujatan lahu, nungku. Kemudian wa in kana rasmiyan, meunyoe ileumé nyan tapeuriksa kon ileumé nyang menyangkut dengan ilmu hakiki, ilmu nyang menyangkut dengan biasa ilmu syariat, kana wabalan wasilan ilaihi, merupakan di ujong akan wabalan, akan meureumpok risiko, akan meureumpok bala, dan bala tersebut wasilan ilaihi, pajan troh, rapreh troh. Karena apa kon? Barang nyan hana jeuet, barang nyan hana beutôi, bak saboh saat akan teujadilah barang nyang salah talaksanakan keumbali keupada droe teuh. Nyoe nan ilmu nyang lagée nyoe model neupeugah Teungku, wal iyaza billah min dzalik. Ka saboh macam ibarat nyang neupeugah lé Teungku nyang toh ilmu nyang intifa dan nyang toh ilmu nyang hana manfaat. Apabila tanda-tanda ilmu manfaat ka meuri, ilmu nyang hana manfaat juga ka meuri, tinggai bak geutanyoe mantong. Meunyoe gohlom na lagée tabicara bunoe, jak mita bak nyan tanda, óh ka lheueh na pakri tagunakan lagée nyang ka lheueh na. Sehingga barang nyang gohlom na tajak mita, tapeuriksa pat tajak cok, ata lheueh na barang sajan teuh tapeuriksa ilée kiban. Meunyoe tajak cok bak barang nyang gét, biasa jih adalah nihayah diikuti bidayah. Meunyoe bak tajak cok bak barang nyang gét, biasa jih ujong jih gét. Meunyoe tajak cok bak barang nyang hana gét, ujong jih biasa juga akan hana gét. Kemudian juga pengarang kitab Lataifil Minan neukheun lé beliau. Berkata dalam Lataifil Minan, lé pengarang kitab Lataifil Minan, "Rubbama gharral ghafilu min talabatil ilmi man qala talabnal ilma li ghairillah fa aba ayyakuna illallah, illa lillah." Qala fi Lataifil Minan, "Rubbama gharral ghafilu min talabatil ilmi man qala talabna al ilma li ghairillahi fa aba ayyakuna illa lillah." Neukheun lé pengarang kitab Lataifil Minan dalam Lataifil Minan, siapa jadi, siapa sangka, kadang-kadang tatakot meujan-jan teutipulah lé geutanyoe adalah ureuëng nyang dalam posisi ghafil. Geutanyoe mantong ureuëng lalée, ureuëng awam deungon kata laén. Kadang-kadang geutanyoe awam akan teutipu pada saboh saat. Ngon peue meutipée geutanyoe dan keunong peungeut? Min talabatil ilmi man qala talabnal ilma li ghairillah, fa aba ayyakuna illa lillah. Kadang-kadang ngon sidroe ureuëng dalam mencari ilmu itu kon kira-kira jih kon deungon lillah. Talabnal ilma li ghairillah. Bak mita kon phon buet kon langkah cit mita kon untuk kepentingan agama, tapi mita untuk kepentingan bisa udeb dengan tersebut. Kemudian teuh lagée nyan ureuëng nyang lagée nyan taseutôt lé geutanyoe, fa aba ayyakuna illa lillah. Tapi geutanyoe teutap nyan ureuëng nyan ureuëng mita ileumé lillah cit nyoe. Padahai di jih mencari kon untuk kepentingan, artinya cari ilmu agama kon untuk membela agama. Membela agama bék pikir jak Palestin nyoe. Bela agama, kiban agama depan nyan bék gadôh, donya peuudeb balek. Kiban bék hanjeuet ureuëng peujeuet balek. Itu juga termasuk di dalam kira-kira untuk bela balek agama. Artinya, tameurunoe untuk taseulamatkan agama. Sabab pakon ka jeuet wajéb taseulamatkan agama? Karena agama Islam datang jih adalah dengan sifat tabligh, Teungku. Agama Islam troh ngon tabligh. Mana troh tabligh, neupeutrön lé Allah melalui Jibril bak Rasul. Rasul geupeutroh bak para sahabat. Sahabat peutroh bak sahabat. Tabi' peutroh, tabi' peutroh, tabi'in. Ureuëng nyan peutroh, ureuëng nyan peutroh. Ureuëng awai peutroh bak geutanyoe. Dia peutroh laén. Itulah tabligh. Meunyoe meunan sama dengan keupeue meurunoe untuk bék peutroh seunambong ngon atra ureuëng awai nyoe. Kiban bék peutroh seunambong ngon atra ureuëng awai, piah seutôt kiban atra ureuëng awai nyoe. Meunyoe atra uroe awai ka takoh lé tanyoe seunambong ngon atra uroe laén, nyoe sama deungon jih ka laén bacut seunambong jih Teungku. Hi hana saban, watée ban-ban tasambong. Tapi na sithon, dan kupati ubong jinoe, ubong lagée ubong balée nyoe, dan kupati jinoe, jinoe peue atra hi. Peue atra rôb ikheun meukat peue, peue Teungku nyan. Nyang kon seng, nyang kon kheun seng peue atra Teungku. Sang péng tarôb ikheun Teungku. Bak tapasang phon sama itam Teungku. Siteungoh buleuen bai keunong teuroh, bri plang. Hana saboh warna lé. Nyang rumoh-rumoh nyang ka dua macam ubong Teungku, nyan hana sigoe peudam Teungku. Lawa lakée sagat. Ikirém bèrèk daém beu Teungku. Yoh phon putra sama warna itam. Terus keunoe dua at, ka pudar. Ante pudar nyang bawaan jih macam nyang kon cék can lagée droe leumah warna. Nyang inyong lagée droe leumah warna Teungku. Man pajan warna leumah warna Teungku. Ante ka gadôh cék di ateueh Teungku. Ante troh bak ujong, kiban takalon teungoh Teungku. Ban troh bak ujong teungoh, nyan ka gadôh cék Teungku. Tinggai tasoe asli Teungku. Pat tateumé asoe asli, ante ka gadôh cék Teungku. Meunyoe gohlom gadôh alat nyang dicat, sama dengan seakan-akan itam, seakan-akan kuneng. Padahai geutanyoe bék terpengaruh dengan barang tersebut. Inilah nyang neupeugah lé beliau, nyang bahwa bak ujong masa neupeugah lé Syekh Lataifil Minan akan tertipu umum jih geutanyoe biasa ngon sidroe ureuëng nyang mita iéleumé kon karena iéleumé untuk bela agama, tetapi fa aba ayyakuna illa lillah, tetap itulah kan agama juga. Pat beda karena agama ka hana sempit. Meunyoe nan, "Wa laisa fi qauli hadzal qaili ma yastaruhu ilaihi min talabil ilmi lir riasati wal munafasati bihi." Meunyoe nan, dan adalah kon tutoe nyang lagée nyoe rupa. Talab na bunoe teuka mita iéleumé meunoe-meunoe, nyoe tutoe ureuëng nyang kheun lagée nyoe itu adalah kon tutoe nyang yastaruhu ilaihi. Kon tutoe nyang geutanyoe akan taikuti, taturuti dan taseunang kepada tutoe nyan, daripada tamita iéleumé untuk galak riasah, galak untuk munafasah bih. Artinya, hana peureulée tamita iéleumé lé geutanyoe untuk sifat nyak rayeuk, nyak na jalan, nyak na mudah, kon nyan nyang mita. Wa innama akhbara hadzal qail an amri man, wa innama akhbara hadzal qail an amri, an amrin manna alaihi wa fitnatin salamahullahu minha. Innama akhbara hadzal qailu an amri man alaihi wa fitnatin salamahullahu minha, la yalzamu ayyuqasa alaihi fiha ghairuh. Hanya saja neunyatakan lé ureuëng peugah iéleumé nyoe Teungku. Artinya geupeugah iéleumé nyang mita deungon Allah Taala kon, tapi nyang penting kon dudoe takalon gét hana peue-peue Teungku. Imita kon karena Allah, tapi kon na nyang gét bak iéleumé nyan Teungku. Sidroe ureuëng nyang mita iéleumé nyan untuk kebutuhan kon keu agama, tapi memang iéleumé nyan kon kepentingan agama. Iéleumé beutôi Teungku, salah Teungku. Iéleumé beutôi, tapi meurunoe kon untuk agama Teungku. Keubeutulan meunyoe keunong ngon agama, agama, entah hana keunong ngon agama, kon nyan peureulée. Keutujuan ka troh hana keunong ngon agama, bék keudeh. Meunyoe keubeutulan dang-dang troh agama, tujuan, maka seakan-akan pakai sayap agama. Nyan bah nyang maksud jih. Meurunoe kon untuk peuseulamat agama, teutapi dang-dang troh keupeuntingan pribadi, tapakai sayap inan. Nah, nyoe nyang geutham Teungku. Adapun meurunoe untuk agama dan kemudian tapakai juga untuk barang tersebut, itu terpuji. Ha, meunyoe na barang nyang dinyatakan lé Teungku nyang lagée nyoe, yaitu pakri ilmu nyang ka tapeugét meunokon. Cara nyang ka na meunokon, ureuëng jikheun barang iéleumé lagée nyoe pakri, nyoe adalah kon barang nyang leubeh jroh, teutapi ma yastaruhu alaihi min talabil ilmi li riasah wal munaqasah bih, innama akhbara hadzal qail an amri man alaihi wa fitnah salamahullahu minha. Nyoe tutoe nyang lagée nyoe pakri, la yalzamu ayyuqasa alaihi fiha ghairuh. Maka tutoe nyoe meunyoe na sidroe dua ureuëng nyang kheun, bék sagai-sagai nyoe teuseutôt. Hana peue-peue, nyang penting asoe tanyoe ureuëng meukapeue jeuet Teungku. Nyan bék that taikuti lagée nyan Teungku. Pakon keu jeuet bék taikuti, wa dzalika bi musabati man bihi maradun. Wa dzalika bi musabati man bihi maradun muzamminun fil ma'i a'ya alajahu al-atibba'u wa daqa alaihi khalquhu wa akhadha khanjaran wa daraba bihi miraqa butnihi liyaqtula nafsahu فصادف ذلك الماء، فقاطعه، فخرج الداء منه، فهذا لا يستوثب العقلاء فعله، وإن تجاهت عاقبته، وليس سلامة العواقب رافعة للعتب عن الملقين أنفسهم إلى التهلكة. Gét na peugah dali ningku. Kemudian, toh contoh meunyoe jak meurunoe iéleumé nyang brok tapi keubeutulan risiko gét ningku. Jak meurunoe cit keupada nyoe, nyoe tujuan. Teutapi ilmu tersebut kira-kira jih bak saboh saah dang-dang troh bak tujuan, ya tapakèk mantong ningku. Neupeugét lé teungku barang tersebut, peue neupeugét? Nyan barang nyan بمثابة من به مرض مزمن في الماء. Sama that-that lagèe saboh model sidroe ureuëng ka keunong sakét, nyang sakét geuh nyan مزمن في الماء. Umpama geupeugét ureuëng sakét nyang ka memang sakét ma'yun ma'idah nyan. Sakét pruet puta-puta lah sakét pruet nangku. Sakét pruet, sakét pruet, sakét pruet umpama jih. Teutapi sakét pruet nyang kana, wat-wat pernah meuputa-puta pruet nyang kana, teukeudi nyoe keu contoh neupeugah, kon neupeugah memang sakét pruet nangku. Kemudian, أعيا علاجه الأطباء. Lé ureuëng nyang tukang dokto-dokto jih kira-kira hai peuubat lé nangku. Sakét hai patéh, ureuëng nyoe hai patéh, dumpeue hai patéh. وضاق عليه خلقه. Alheuh nyan ho-ho nyang geuneujak, ضاق عليه خلقه. Ho siuroe ho sakét, ho siuroe ho pijuet, ho siuroe ho susah. Ubena ureuëng peuubat hana puléh, ubena dokto hana rasi. Teuka-teuka keubeutulan sidroe-droe ureuëng kira-kira, فأخذ خنجرا. Teuka lah sidroe ureuëng laén geupeugah contoh, mengambil ia akan khanjar, وضرب به مراق بطنه. Geucok kayèe sikrek bu geupoh pruet. Keupeue geupoh nyan? ليقتل نفسه. Kira-kira jih, mantong. Geupoh teuk nyang reuncana bah maté keudeh. فصادف ذلك الماء. Maka deungon poh nyan barang nyang lam pruet meuduroh teuk, duroh sikrek-krek, sikrek-krek barang peunyakét lam pruet, فخرج الداء. Iteubiet peunyakét. Nyan teuh lagèe nyan pakri, فهذا لا يستوثب العقلاء فعله. Nyan bèk teucontoh-contoh di nyoe. Tahu? Sebenarnya kan peuubat sakét nyan, peuubat poh tunu kira-kira meunan. Tapi keubeutulan puléh sakét nangku. Sép gak geupeugah contoh nangku. Sép gak geupeugah contoh nangku. Nah, nyang droe buet di jih kon nyan keubeutulan. Ittifaqi, paih jipoh, paih geukheun teuk nyan kalon di. Nyan keuh meunan ubat keu ureuëng nyan nangku. Padahai keubeutulan pih. Nyan neupeugah lé Allah Taala nangku. Meunyoe meunan hana peureulèe taikuti lé tanyoe nyang na akai. وإن نجحت عاقبته, walaupun bak ujong ka puléh ureuëng sakét. Walaupun nyang droe buet iéleumé nyan jeuet pakèk bak agama nangku. Padahai kon kareuna nyan tujuan, وليست سلامة العواقب, pakon keu meunan, ليست سلامة العواقب رافعة للعتب عن الملقين أنفسهم إلى التهلكة. وليست سلامة العواقب رافعة للعتب عن الملقين أنفسهم إلى التهلكة. Pakon keu meunan? Kareuna kon lah meuteumé seulamat seuneulheueh. Bak ujong meuteumé keumeunangan, apabila meunang bak ujong, itulah bukan jeuet keu alasan رافعة للعتب, untuk han takheun barang nyan barang brok daripada kira-kira ureuëng nyang ka tiek droe lam barang brok, hingga ureuëng poh droe keudroe han takheun atra nyan. Sidroe ureuëng nyang barang nyan kira-kira cit barang brok. Tapi akibat daripada barang brok bak ujong meuteumé gét, bèk tabangsa barang brok nyan gét. Meunyoe brok zati, gét aridi. Keubeutulan teukeunong paleuet bak pruet ureuëng sakét, puléh, teukeujot peunyakét, duléh peue nyang na, teubiet mutah puléh nangku. Nyan peue nyang keu ubat nangku. Ada cok hukôm pakri. Soh gob bak pruet geutham nangku. Wak lôn soh ka puléh keu lakang. Ah, ikot jih diwan nangku. Ya. Wab tadeungoe sikrek tutoe nyang geubi peunjelasan lé ureuëng bunoe, paih geutanyoe glah. Teutapi dasar jih. Di gobnyan kon geupeugah keu atra nyan nangku, geupeugah keu peulaén nangku. Ya. Jadi, meunyoe nan, teudahu meurunoe iéleumé sihé, beutôi? Salah. Dan nyang puléh dia keunong sihé? Nah, nyang puléh nangku. Ka jeuet ngon sihé nangku. Jih cit keuh. Karena na ileumèe thén, teukeunong geutanyoe meunyoe keu nyan han puléh, ajoe keu cit. Pakon? Karena salah, berangkat dari salah. Nah. Biasa meunyoe meurunoe sihé untuk poh sihé jeuet, tapi meurunoe sihé untuk poh sihé gob nyang jeuet. Phon tiga meurunoe sihé untuk tulak sihé jeuet. Tapi bèk yakin sihé itu memberi bekas. Meunyoe yakin sihé memberi bekas. Nah, bahkan ureueng nyang saleh sama cantik meurunoe sihé untuk poh sihé nyang geubri. Pakon? Untuk taneutulak barang hareuem payah tateurimong ilèe, taneutulak salah payah talui nyang salah ilèe phon. Hai tatulak salah, hana tameurunoe salah ilèe nangko. Tah hana idin nangko. Nyoe barô ék tatulak sihé nyan ngon tameurunoe sihé nyoe ilèe nangko. Meunyoe dang meurunoe, meunyoe meutulak salah sihé, dang meurunoe salah keu awai salah. Contoh nangko. Meunoe kon, meudeh kon, ilanya sabe lé ureueng lakoe ngon peurumoh nyoe. Lakèe taleuek han, lakèe pasah han teuh nangko. Kon na cara nyak glah nangko. Na cara nangko. Menurut Teungku, hana cara nangko. Ha? Ya beutôi nangko. Ya, ya. Kheun uroe nyoe Tuhan dua laju. Ka cre keudroe nangko. Teuma udép sampai habéh edah tawoe lom nangko. Kira-kira ka habéh edah, ka cre nyoe ka nyan. Ha, asyhadu lam tu, ka jeuet keu mukmin, bah murtad siat ilèe nangko. Meunyoe udép, ada ureueng nyoe tateubiet saat maté tu nangko. Nyoe keuh nyang peugah nangko nyan. Ha. Benar? Di depan sang meunan meuteumé leubeh. Kalau kamu ingin menolak kesalahan, jangan kamu lah melalui salah nangko. Ka boh, ci peutoe fikah nangko. Sidroe ureueng geutudoh peurumoh geuh meulakukan curang. Na bab jeuet. Bila ék bi bukti peuet droe ureueng, geurajam ataupun geuhat rinong teuh. Nyang meurah posisi. Maka tanyong makin teumeuh lu yak lom nangko. Yak lom na lhèe lom na. Teumeuh teuh geutueng nyang geutasi. Hai kah? Pakon? Jak lom nyan salah. Padahai nyang jeuet tapuk, nyang jeuet tatulak salah nangko. Kan meunan lam fikah kah? Jeuet nangko. Mapa nyang jeuet tateumé? Ha, ittifaqiyah nangko. Ittifaqiyah, bak tajak-jak, keumudian kon sidroe tapi, meunyoe sidroe teuma ta-eu, bèk sidroe teuka hanté, ta-eu dua laén lhèe droe teuka nyeungoi nangko. Ka meunan nangko. Ban tajak peuet, keumudian tajak dikeue paih keu geutanyoe ta-eu nyan. Man pajan ék meuteumé nangko. Nah. Seumpit that geubi bak inan keu sang. Sang meunan ukoe bak depan nyan keu. Ha. Laisal mukhatir mahmudan wa in salima. Laisal mukhatiru mahmudan wa in salima. Hana geukheun ureueng nyang khatarah. Barang ureueng nyang brok, ureueng lakukan barang curok, barang brok, hana geukheun kira-kira barang tersebut hana hak geupuji, walaupun salima. Khatir, mukhatir, makna khatir adalah, para Aceh beureukeun meubureuen-bureuen lam pruet na. Khatara, gureh, gurisan-gurisan nangko. Ha, itulah ma khatara nangko. Karena bak ureueng geupeugah nangko, "Toh nyang salah, ya Rasulullah," kata nyang lé sahabat Rasulullah. "Ya Rasulullah, nyang toh salah?" Neupeugah Nabi, "Ma khatara bi balik wa karihta an tattali'a alaihi ghairuk." "Ma khatara bi balika wa karihta an tattali'a alaihi ghairuka." Barang nyang lam até teuh, sang nyoe, sang kheun, sang lôn peuleumah, sang bèk, sang lôn peugah, bèk. Teutapi barang nyang puléh-puléh até teuh, wa karihta an tattali'a alaihi, ada je bèk teupeue gob, nyan kan deh barô nangko. Tapi barang nyang bah lagi peugah keudeh. Dak peugah hana peue. Nyoe kan deh barô nangko. Peue lôn cok, peue bèk, peue lôn cok, peue bèk. Ha. Kemudian pakri, ada jeuet meunyoe lôn cok, bèk teupeue gob. Nyan tanah hana beutôi. Tabri kiban tabri, tapi bèk teupeue lé gob kan. Nyan nyang phôn tu. Meunyoe hana tabri, hana soe bantu. Tabri, tapi bèk teupeue lé gob. Nyan bèk peugah-peugah lôn ka kubi, oi. Nyan keuneuk brok. Han tabri? Han tabri Bakri? Hai beutôi? Ada tabri Bakri? Kiban cara bèk teupeue. Meunyoe teupeue, sang lôn ka kutamong mabuk brok cit. Hana peue jih nunggu, hana tabri, hai bantu nunggu, hana payah bri. Pakon? Kon agak nunggu, alam ka brok. Tapi kecuali ureueng nyan itu, nyan baru na. Hidup pi mita nyan nunggu. Itulah Rasulullah nyang jaweueb, geutanyong, "Ya Rasulullah, mana yang salah?" "Ma khatara bibalika wa karihta an tattali'a alaihi ghairuka." Di sinoe, "Laisal mukhatir mahmudan wa in salima." Nah. Memang hana soe teupeue singoh sampai akhé hana baca Bakri. Ada wa in salima, tapi itu salah. Nah. Wa qala fi mawadhi'in akhar, la wa la yuf. Hana gat tulisan, hana gat titik po tan aku. La? La yaghurrannaka, nyoe, no? Nyoe, no? Wa qala fi mawadhi'in akhar, wa la yaghurrannaka ayyakuna bihi intifa'un lil badi wal hadir. La yaghurrannaka ayyakuna bihi intifa'un lil badi wal hadiri. Kemudian bèk saboh jeuet keu alasan, keunong tipuan, keunong kira-kira meupeuneungeut. Neukheun lé beliau kon bak saboh teumpat, tapi na ibarat-ibarat kata nyang laén neukheun, "La yaghurrannaka ayyakuna bihi intifa'un lil badi wal hadiri." Bèk jeuet keu saboh memang teutipu. Barang nyan manfaat kon keu ureueng biasa mantong, kon lil badi mantong, lil hadiri. Badi keu ureueng badu. Nyoe tan geuyue beukah lé nyan kiban kon, hideh lam glé phôn nyoe troh keunoe nyoe nangko. Bèk teutipu. Deungon kareuna nyoe dumpeue bèk teuntang nyoe nyan nangko. Nyang nyoe kon kareuna nyoe bak ureueng nangko. Nyang nyoe kareuna nyoe bak hukôm nangko. Maka deungon kareuna ramé ureueng punyo dari ureueng bangai sampai ureueng rayeuk mandum kai punyo. Eh, nyoe kon jih nangko. Ha. La yaghurrannaka, neupeugah lé beliau, yaitu ayyakuna bihi intifa'un lil badi wal hadir. Pakon keu meunan? Karena ka neukheun lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha yu'ayyidu hadzad din bir rajulil fajir." Nah, neukheun. "Innallaha yu'ayyidu hadzad din bir rajulil fajirin." Allah Taala adalah neupeugah lé Nabi akan neupeukuat agama nyoe singoh, akan neupeuhi jih agama, akan neupeuleumah nyan-nyan sang agama, padahai deungon soe sang-sang nyan agama, bir rajulil fajiri, padahai cit ureueng brok. Nah, nyan meunyoe lagèe nyoe teuma na, berarti lagèe likot nangko-nangko. Atra likot deungon geupeugah mantong sama dengan jih gèt bak seuneulheueh, teutapi kira-kira gèt bak hi po jih hana beutôi, nyoe pat gèt agama. Troh agama ngon wab jih nangko. Tapi jih, kon jih nangko. Nyoe rata, rata memang agama mudah that kan. Tapi cerita kiban droe nyan. Rajulun fajir. Jengoi nangko. Sama macam tu, na ureueng makna, "Innallaha yu'ayyidu hadzad din bir rajulil fajir." Bak ujong zaman singoh seulamat agama ngon ureueng brok-brok nangko. Nyan bisa tanyong nangko. Ya, bisa jadi ngon ureueng sepak ureueng pulot maju agama singoh nangko. Kan rara nyoe cit meunyoe lagèe lahé nangko. Tetapi tageumé hadis nyoe ngon peue pika likot nangko. Nyoe keukeuen dalam ilmu cok keusimpulan, ayat dan hadis nyang teuneuk boh makna payah ingat asbab nuzul atau payah ingat lahé sabé nangko. Na muphom lahé sabé nangko? Yue gohlom kalimat nyan di likot teungoh geupeugah peue. Nyan sabé. Ukeue keuneuk peugah peue, nyoe lahé. Watèe di likot teungoh geupeugah peue, ukeue peugah peue, meuteumé teulah kalimat teungoh. Taboh makna, bèk mupok ngon nyang ka u likot, bèk mantong ngon nyang ikeue. Na meuteumé? Ha, ci balik, ta contoh. Treun ayat Qul huwallahu ahad, rab bandum geutanyoe baca, bandum tafsir geutuléh. Asbab nuzul Qul huwallahu ahad itu kenapa? Pakon tatanyong pakon neupeutreun lé Tuhan? Asbab nuzul, Allah neupeutreun, tapi asal usul neupeutreun. Lagée asal usul neupeutreun hadap Baitullah, kan, fawalli wajhaka, nangko. Asal usul laén Nabi, Al-Quran, "Inna anzalna." Asal usul nyang menyangkut dengan nyoe pih putra, nangko. Asal usul nyang menyangkut dengan ata tabicarakan bunoe kon, putra nyang meurumpok asal usul jih. Muhammad, pakon kamoe teuma hana jeuet meuseumah Tuhan droe kamoe? Pakon meucéh meuseumah Tuhan gata? Nyoe sabab nuzul dalam tafsir ku kalon jih nangko. Sedangkan dalam Masjidil Haram itu na 360 boh patong. Tetap nyoe nyan watée nyan nangko. Na nyang dari meuh, dari pirak, dari batée, dari mutiara, dari, dari, dari. Bandum hana jipakée. Meusaboh Tuhan kamoe hana ngui. Meunyoe meunan jih cit kamoe seumah Tuhan gata Muhammad, teutanyong Tuhan gata peue bahan. Ubena bahan Tuhan kamoe hana ngui dulu. Peue brok bahan, peue hana geupeutôngan. Ci peuleumah putra bahan Tuhan droe, putra peutongan. Nyoe asbab nuzul nangko. Keumudian neupeugah teuk, "Qul huwallahu ahad." Muhammad peugah sigoe sét, "Allahu ahadun." Allah itu huruf mana? Hana bahan bèk peugah Allah itu satu. Mana satu itulah hana bahan. Ya. Allahu ahadun. Allah itu tidak ada bahan. Sabab tanyong meunoe peue? Peue bahan? Neujaweueb, "Allahu ahadun." Allah itu tidak ada bahan. Meunan droe mana nangko? Kalon bak meunan, bak wahdaniyah. Wahdaniyah Allah Taala nangko. Wahdaniyah Allah Taala itu harus nafi dua boh kam kah? Kam mutasil. Peue makna kam mutasil? Bèk na ta'adud dalam bilangan. Dalam hitungan. Bèk na ta'adud dalam bilangan nangko. Jadi, bèk na ta'adud, bèk na bileueng-bileueng dalam hitungan, itulah ahadun. Bèk na bileueng-bileueng dalam bilangan, itulah wahidun nangko. Sehingga meuteumé lam Quran, "Al-ahadu, qul huwallahu ahad, wa huwal wahidul qahar." Jadi, barô geukheun tauhid, barô geukheun sidroe lam tauhid, bèk na bahan jeuet keu Tuhan, bèk na sidroe teuk Tuhan nyang hana bahan saban ngon Tuhan nyoe. Ha, jadi laén ahadun, laén wahidun, nyang dua-dua jih itu satu. Ha, jadi satu ahadun, satu dalam hitungan. Satu dalam wahidun, itu satu dalam bilangan. Meunyoe nyan peue makna ahadun taboh, teungoh peugah peue? Teungoh peugah peue bahan, maka jaweueb, "Allahu ahad," Allah enggak punya bahan. Nyang hinoe teungoh peugah peue? Nyang hinoe teungoh peugah peue? Teungoh geupeugah hanjeuet teupeungaruh deungon kira-kira jih gét, kira-kira jih gét nampak tapi uram hana ka nangko. Gét nampak ngon jih aman agama, tapi jih, ya, hana ka lom. Di mana dalam dua macam makna nyoe toh taboh. Ya. Ha. Meunyoe taboh makna jih, bak ujong tameun maju agama ngon ureueng brok nangko. Sama dengan hana peue-peue bah brok keudeh nangko. Yang penting agama seulamat. Ha, tapi nyang geupeugah keu dali nyoe lé Teungku peugah kitab kon nyan nangko. Bèk teupeungaruh gata deungon gét dalam pandangan, padahai dia beurangkat daripada teumpat nyang hana gét. Pakon Rasulullah neupeugah, "Innallaha yu'ayyidu hadad, apa na, hadad din," deungon tanyoe. "Innallaha yu'ayyidu mawadul akhar, innallaha yu'ayyidu hadad din birrajulil fajir." Man beda buet keudeh, jameun Saidina Umar ka beurangkat bak pulen. Ya, sangkira Saidina Umar hana damai Islam nyoe nangko. Tujuan keu nyoe Islam Saidina Umar. Tapi andai kata tujuan ka seulamat lé geupeugah geusot, nyoe rakan nyoe kon jih tujuan ni. Tujuan nyang kira-kira tujuan droe, keubeutulan dang-dang droe nyan pakai agama sian nangko. Nyang keu hanjeuet ni. Ya. Wahidun, nama jih, nah, nyang hana bahan laén. Meunyoe wahidun hana saboh teuk nyang sa ngon nyan. Meunyoe ahadun saboh tapi hana bahan. Geukheun ahad dalam hitungan. Hana tarkib nangko. Karena Allah kon jisim. Karena kan dua boh kam beugadôh, ya, bak tauhid nangko. Jadi meunyoe makna satu, makna esa bak tauhid beda dengan makna esa dalam fiqah nangko. Esa dalam tauhid dua kali tinjauan. Bèk na dua dalam kenyataan, bèk na dua dalam hitungan. Tetapi meunyoe satu dalam fiqah, bèk na dua dalam bilangan. Ramé-ramé dalam hitungan, bah keudeh nangko. Padit droe lôn jak ngon Teungku singoh, sidroe mantong Teungku. Padit droe tajak, nyang bèk meuangon Teungku. Man tuboh tanyoe pakri padit na bahan Teungku. Sôk bajèe lapéh, sôk jak yôh na peue-peue. Tuleueng asoe nyan kan kon sidroe lé Teungku. Ka tarkib. Teutap sidroe Teungku. Meunyoe sikureueng-kureueng jamak fukara lhèe droe, meunyoe lam tauhid sidroe jeuet tajok Teungku. Kan meulhèe limong nyan na, na asoe na tuleueng. Tajok meunan padit droe ka neujok zakeuet. 10 ka na Teungku, man sidroe lagèe sagai. Nyan sidroe dalam deuh neu droeneuh. Tapi lah hitungan geuh nyan ramè. Sah fikah ni, sah zakeuet Teungku. Ha, Teungku. Ha, kan? Ha, lagèe nyoe lah kira-kira jih, tapeugèt bahasa Teungku meunyoe nan, makna innallaha yu'ayyidu hadzad din bir rajulil fajir, di lôn tuan lagèe neupeugah Teungku sang leubeh nyoe, karena nyan tukang peugah. Tinggai tanyoe tamai nyan mantong Teungku. Bèk tacok innallaha yu'ayyidu hadzad din bir rajulil fajir. Bèk teusah jih ureueng brôk-brôk pakèk mantong, karena ngon jih mungkin gak agama Teungku. Ya. Maksud dengan bir rajulil fajir sama dengan jih, cit jih phon kon brôk Teungku. Jih mita keu brôk Teungku. Tetapi jih kon jih mita brôk, mita gèt, dan gèt jih ureueng brôk, nyan beuet abéh Teungku. Dan gèt jih ureueng brôk Teungku. Artinya brôk jih kon brôk bawaan. Kon brôk dudoe, brôk bawaan jih Teungku. Cit phon kon ureueng hana seumayang di jih phon kon kadang. Kon kira-kira jih peugèt droe jih mantong keu hana seumayang Teungku. Phon kon ureueng jahé Teungku. Man takalon teuk. Meunyoe taneuk peutimang lagèe lahé. Ha, ureueng biasa nyang hana meuikat ngon agama, tapakèk jih keu ureueng peudampéng, nyan ilôn ipatéh lé akai lôn. Jih kon ureueng teupeue agama Teungku. Cuma ureueng teumakot tutoe lam kawan mantong. Nyan ureueng nyan tamé keu ngon tajak Teungku. Nyan jeuet Teungku. Nyan yu'ayyidu Teungku jih. Nyan jih tukang peuseulamat Teungku, nyang keu jih Teungku. Nah. Nyan na peue-peue Teungku. Ha, tamé nyang teumakot ureueng hai dia kan. Bayang hana ipo nyan Teungku. Hana peue-peue Teungku. Ha, sama dengan di jih brôk jih, kon brôk jih neupeugah agama Teungku. Nyan laén huköm Teungku. Ha. Ha, imaté jih nyang bèk ibadat Teungku. Ha, na reuncana ini peungeut, sagai hana bajih Teungku. Nyoe reuncana kon nyan, nyoe meunurot haba likot meunan Teungku. Haba likot reuncana jih meudeh. Cuma dang-dang meuteumé pakai keunoe siat Teungku. Ha, nyan nyang salah. Keunan? Beutôi Teungku. Nyan kan jroh that, tapi apakah gèt bak Abu Thalib tu? Hana gèt Teungku. Habsyi, Habsyi tu, Ya. Saidina Hamzah kan? Saidina Hamzah. Ya, Habsyi nyan kon tembak ureueng nyang Rasulullah. Ya. Iwoe keunan surah apa? Dan contoh roh nyan Teungku. Habsyi nyan bukan Islam, Abu. Tapi geusöm-söm Islam, ya. Dalam perang Peucung nyan geutombak. Hi, meunyoe bahasa brôk, ya kan munafikin Teungku kan? Munafikin Teungku. Nyang droe buet kira-kira munafikin sifat jih Teungku. Ka ulang. Kemudian adalah nyang garéh droe bunoe, laisal mukhatir mahmudan wa in salima. Nyang jih keu pokok lé phon. Meunyoe nan teuka meurumpok, "Innallaha yu'ayyidu hadzad din bir rajulil fajir," ante tapikat ngon kalimat, "Laisal mukhatir mahmudan wa in salima," nyan kiban item Teungku. Tetap lagèe bunoe item Teungku. Wa mislu man ta'allamal ilma liiktisabid dunya wa tahsilir ruf'ah fiha, kamasali man rafa'al usrata bimal'aqah minal yaqut. Ya, peugah di contoh lam Teungku. Perbandingan ureueng nyang jimeurunoe ileumèe liiktisabid dunya, kon untuk peuseulamat agama dan kon untuk nyang meupeugah diri deungon Allah, pakri cit untuk jalan ngon mita peulaén Teungku. Dan kemudian pakri cit kon iktisab, mita ileumèe liiktisabid dunya, satu, dan nyang keudua, wa tahsilir raf'ah Teungku. Karena untuk mendapat ketinggian derajat lam donya Teungku. Meunyoe kana nyoe ka nyoe. Nyan meunan meurunoe ileumèe meunyoe kareuna nyan tujuan, neupeugét perbandingan lé Teungku kamasali man, persis lagèe sidroe ureueng, rafa'al usrata, taangkat barang kuto, taangkat barang nyang brôk, bimal'aqatin minal yaqut Teungku. barang-barang brôk umpama jih. Keumudian keutaloe jih barang-barang brôk, keu alat gantông jih mutiara nangko. Mutiara kan? Keutaloe taneuk gantông méuh, tapi bak taloe bak ujông méuh tagantông teunajih nangko. Em ban makna ini. Kureueng jroh. Meunyoe tangieng ngon peue tagantông, ya. Tapi meunyoe tangieng peue atra nyang geugantông, ka kon nangko. Ha, bak ibarat nyang laén na geutuléh, "Ittaqu hadra aduman." Nyang saboh kalimat nangko. Aduman nangko. Aduman saboh kalimat. Ittaqu hadra. Hadra, itu saboh kalimat. Ittaqu hadra. Habéh. Aduman saboh kalimat nangko. Basa Aceh, beuteulah hati-hati geutanyoe hadra. Ijo nangko. Khadir nangko. Nabi Khadir kan ijo, peue nyang neumat udép droeneuh nyan nangko. Beuleupah that yo teuh barang dangan barang ijo, barang subur. Tapi kira-kira jih ijo jih aduman, ijo jih timoh ateueh naleueng kuton. Sehingga basa nyang geupeugét-peugét lé nangko nyang mangat muphom, beuyo teuh naleueng leuhu timoh bak ié leumo. Ha. Ha. Tanyoe jinoe, teungku nyang putéh-putéh jinoe, peue that peurumpok contoh nangko. Kamoe nyang tuha-tuha bacut, jameun jeuet nangko. Jeuet nangko. 6 buleuen soh weue leumo lam blang, meunyoe na pih 2 buleuen paleng treb leumo lam weue, kan. Ada nyang keu ka jak, jameun lom nangko, anté tapuwoe leumo ukeue lam teuka musém blang. Thôn ka u likot kan na weue na leumo kan. Taböh, taböh, taböh. 6 buleuen hana jitamong leumo nangko. Leumo nyang ka taböh luwa kan ka timoh naleueng nangko. Ci nangko kalon meunyoe item nyoe, tapuwoe seupôt phon deuk bacut ci udang item rat nangko. Man bai seupôt dari pruet, singoh beungoh peuleueh. Peuleueh singoh beungoh, yue meurah that item rat. Ha, nangko. Pakon? Iteupeue nyang leumo miyueb nangko. Ya kuteb di nyang maén hon naleueng geuh, tenek, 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 tenek. Pakai baju empai binéh weue nangko. Nyan kheun, "Ittaqu hadra aduman." Man pakon hai roh, iji teupeue nangko. Kon kana weue droe, tamah lam weue laén hai roh jih nangko. Ha, jadi bak geutanyoe ngon geupeugét lé Rasulullah, nyan keuh meunan nangko. Peuriksa ilée, ijo, ijo, pat timoh. Ha, bak leumo timoh. Ha, ijo, ijo. Ha, peue atra laén. Man nyoe kira-kira jih langsong nangko. Langsong nangko. Tapi ureuëng lan geuh. Jeuet pajoh, that jeuet nangko. That jeuet nangko. Phom that jeuet nangko kah? Blah rha jumpung, pun manok, pun manok likot kah hana peue-peue nangko. Ada nangko. Blah rha manok 2000 boh, miyueb blah rha jumpung nangko. Na payah minta ampeuen. Hana nangko ai manok rhot keudeh, jeuet pajoh jumpung. Pajoh yue hana peue-peue. Nyang bék pajoh ai manok nangko. Ya. Jadi meunyoe taneuk pajoh ai manok, preh kira-kira rayeuk jumbo cu. Jadi meunyoe na neuk, ya, nyoe limong thon nyoe inoe, peulahra jumbo yue lé, peulahra manok yue lé. Teukeue. Bék, geuh nyan kan that, that jasa kan. Hana payah lé nangko. Nah. Atau nyoe teubeulangka, atau nyoe teupeu dai. Item nangko. La yaghurrannaka ayyakuna bihi intifa' lil badi hingga ujong nangko. Meunyoe meunan, ha, ilmu nyang neupeugah lé Teungku, "Man ta'allamal ilma liktisabid dunya," nyoe bak ureuëng phon kon nangko. "Wa tahsilir ruf'ah fiha." Hana sie tanyoe hana nangko. Keupeue meurunoe? Ya jeuet nangko. Keubeutulan di sampéng nyan geuteumeung manfaat ngon jeuet nyan meuteumé seunang, itu laén bab nangko. Nyan ureuëng nyang lagée nyoe model bak phon kon cit nyan reuncana neupeugah lé Teungku kamasaliman rafa'al uzrah, saban lagée model ureuëng nyang ka geugantung saboh macam najih, keumudian deungon peue gantung, deungon peue geuangkat, tarek nyang beutôi, bimal aqati minal yaqut. Padahai kira-kira jih barang nyan barang nyang geugantung, alat jih memang barang tari. Keumudian, fama asyrafal wasilah wa ma akhassal mutawassilih. Fama asyrafal wasilah wa ma akhsal al mutawassil ilaihi. Geuyue ngieng teuk ma asyrafal wasilah. Di na mulia wasilah. Muphom wasilah? Taloe tarék keunan ya. Taloe nyang geutarék mutiara, di na mulia. Tetapi bèk tangieng keunan, pakri cit, ada tangieng wa ma asyrafal wasilah, wa ma akhassa, di na brok nyang mutawasil bihi, barang nyang meuikat ngon taloe, ya, dua goe ngieng. Meunyoe tangieng keu taloe, meuh. Meunyoe tangieng bak meugantung, ka najih ni. Nyoe nan cit. Seumaken alasan kitab ukeue, seumaken tabunoe, innallaha yu'ayyidu, payah geuji mana nangku. Ya. Wa masalu man qata'al awqat fi talabil ilmi, famakasa arba'ina sanatan aw khamsina sanah, yata'allamul ilma wa la ya'malu bih, kamasali man qa'ada hadhil muddah, yatatahharu wa yujaddidu taharah, falam yusalli salatan wahidah. Kalau demikian neupeugah, masalu man qata'al awqat fi talabil ilmi. Neupeugah di perbandingan lé Teungku geutanyoe nyang le-le watèe dalam tajak beuet, man qata'al awqat, 1 thon, 2 thon, 5 thon, 10 thon, di na tapeuhabéh watèe bak tajak mita ileumèe, kemudian famakasa arba'ina sanah, troh 40 thon umpama, 50 thon umpama. Masa nyang lama di dalam perantauan tajak mita ileumèe keupeue? Yata'allamul ilma, untuk meurunoe ileumèe, tapi wala ya'malu bihi. Kon untuk amai. Kira-kira mantong lagèe meurunoe nyang kana bak seunot jameun nangku. Ha, nyang ingin cit ngon ileumèe nyan, nyan jeuet peungeuet ureueng nangku. Nyan meunyoe model nyan tajak meurunoe kon tujuan untuk pertama, neupeugah di Teungku kamasali man, saban lagèe sidroe ureueng nyang iduek bak saboh teumpat, duek binéh krueng, duek binéh kulah, duek binéh mon, peubuet duek, yatatahharu. Cit hana pri-pri tui seumayang. Duek lé nan, gadôh, wa yatajaddadu, ka gadôh tueng lom nangku. Gadôh tueng lom nangku. Peubuet, tui seumayang. Mai pakon tueng lom, nyoe gadôh tueng lom bèk tajak laén nangku. Tetapi siuroe duek bak tui seumayang, tui seumayang, falam yusalli salatan wahidah. Seumayang saboh. Teuka gak contoh. Teuka gak contoh nangku. Na salah tui seumayang nangku? Hana nangku. Tiga contoh nangku. Kemudian falam yusalli salatan wahidah. Mai pakon salah? Id maksudul ilmi al-amal. Tujuan ileumèe ngat tatu'oh peubuet-buet. Kama annal maksud bi taharah wujud salah. Sangkira seumayang hana wajéb, udhu pih tan wajéb nangku. Sangkira ileumèe nyang yue seumayang hana wajéb, udhu hana wajéb. Sangkira memang hana wajéb turi Tuhan, meurunoe tauhid pih hana wajéb nangku. Tapi karena wajéb, dan wajéb meurunoe tauhid ka wajéb bak aneuk leumo nangku. Kemudian apabila ini hukum jih, maka sama dengan jih hana wajéb kira-kira terkecuali wujud salah. Walaqad sa'ala rajulun Hasan Basri radhiyallahu an, an mas'alatin fa aftahu fiha. Faqala rajulu lil Hasan, "Qad khalaftal fuqaha." Sabab watèe Imam Hasan Basri radhiyallahu an didatangi lé sidroe manusia biasa, watèe troh sidroe ureueng bak Syekh Hasan Basri, neutanyong lé ureueng nyan ada saboh-saboh masalah. Watèe lheueh geutanyong saboh masalah hana neupeugah Teungku peue atra pokok masalah, maka memberi fatwa oleh Imam Hasan Basri padanya masalah. Meunan huköm dijaweueb nyoe. Maka neukheun lé beliau, lé ureueng nyang deungoe. Faqala rajulu, watèe lheueh geubi saboh keusimpulan lé Hasan Basri geukheun. Peue neukheun? "Qad khalaftal fuqaha." Nyan droeneuh ka menyalahi ngon ureueng ramé nyan. Ulama laén meudeh nyan, ka droeneuh meunoe nangku. Ya, nyang laén nyan. Nyoe kalimat fuqaha hana geupeugah soe nangku. Tapi Hasan Basri nyoe hana payah nyang lé nangku, soe ureueng nangku. Sama dengan beliau inilah memang jih watèe neujaweueb meupok ngon ureueng biasa. Hanjeuet nyan ka lagèe jaweueb biasa. Cuma kadang-kadang man jih ureueng jih jaweueb jih fuqaha-fuqaha mandum. Malah na keu ada fuqaha salah kan. Ha. Ha. Kemudian fazajarahul Hasan. Ban geujaweueb meunan kon keu lagèe nyan, nyoe ka salah lôn, bèk tacok lôn hana jaweueb meunan nangku. Pakri cit fazajarahul Hasan. Nyoe nan meunyoe ka salah, nampak rakyat ni. Usé je salah kan, geudhôt nangku. Bèk tatanyong lé, tatanyong lom pih, tatanyong bak lôn salah lom nangku. Nah. Nyoe buleuen geutanyoe nangku kan. Kalau tanyong padipat nangku meunoe, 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 meunoe. Padahai barang geutanyoe padipat, bak geutanyoe hanjeuet. Nyan bèk nangku jaweueb hari nangku. Ban tajaweueb tu, memang keuh hana sama ngon bu laén. Hana sama bu kadang nyang balong, kawan nan laén. Ya, kayek meunyoe kayek jak seubek ileumèe gob ngon atra geutanyoe, nyan bèk nangku jaweueb nangku. Kon di ureueng peugah jeuet ke, bukan terus ureueng nyan jeuet. Pat jeuet, eh, pat jeuet, eh, pat jeuet nangku. Ha. Benar? Ka teupeu masalah, ka lheueh peugah nyan, peue treuk na masalah, meunoe, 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 meunoe. Kiban nyang kana, meunoe ka peugah hanjeuet, mata nyang bak teungku, jih hanjeuet teungku. Nyan meunyoe atra nyang itanyong nyan memang itanyong pih meunan, nyan peukong laju mantong, nyak bèk ragu glé ni kadang-kadang. Tapi meunyoe barang nyan jak mita teuh jalan beujeuet teungku. Na ureueng peugah hana payah ripina buta teungku, jeuet meunan mantong teungku. Ha, hana jatuh lé jeuet saboh mantong. Nyan sampai jaweueb teungku. Hana lé jaweueb panyang urusan mantong teungku. Nabi Yahudi bak Rasulullah, kiban Isra Mi'raj, Rasulullah bak Ali dia tanya. Meupeue hanjeuet Nabi ni? Padahai beudakheun bak Rasulullah hanjeuet, bèk bak Ali langsong kan? Bak Saidina Abu Bakar keudeh kan? Tapi han ureueng jih cit, karena jawaban nyang tepat ya keudeh niku. Walaupun tanyong lé Rasulullah di bak Saidina Ali niku. Ha, keupeue tapoh ni, nyan tanyong nyan keujih sagai niku. Keupeue tapoh? Até jih brok Rasulullah, kon nyak seulé. Maka halla taqtula sadrah kheun. Jibuka dada keupeue nangku. Meunan keudeh. Hana geupeugah ancaman keupada. Ha. Kemudian fazajarahul Hasan wa qala waihak. Teuboh that gata nyan kheun. Wa hal ra'aita faqihan. Na taturi ureueng fakeh nyan kheun. Beuna tapeugah nyoe ka menyalahi ngon teungku fuqaha-fuqaha. Na taturi nyan kheun. Ya. Nyoe beudeuheun nyan kheun. Nyan ka menyalahi ngon atra aulia. Tadi nyang ilôn turi aulia nyan. Ilôn kuturi aulia, droen sawa. Lôn ka aulia, sulet. Keunan, la ya'riful wali illal wali ni ku. Jadi, meunoe nyang turi fuqaha, keunan, Syekh Imam Hasan Basri nyoe fuqaha nangko. Nyang turi fuqaha kan tadi-tadi fuqaha kan nangko. Mai gata tukang tanyong teuka jih keu fuqaha kon nyan. Ha, pakon keu nyang meunan tanyong tu? Pun tanyong, "Hal ra'aita faqihan?" Na taturi ureueng fakeh, "Innamal faqih alladzi faqaha anillah amrahu wa faqaha anillahi amrahu wa nahyah." Neupeugah teuk, "Innamal faqih," nyak taturi nyang toh fakeh itu ureueng nyang beutôi-beutôi geutukri daripada barang nyang neuyue lé Allah dan geutukri daripada barang nyang geutham lé Tuhan. Nyang fakeh niko. Nyang neuyue lé Tuhan geupiôh dan nyang neutham, nyang neuyue lé Tuhan neupeubuet, nyang neutham lé Tuhan. Nyan barang nyang ka tatanyong lé gata sama dengan jih mubalek. Nyoe rab-rab atra tapeugah bunoe ko. "Innallaha yu'ayyidu hadzad din birajulil fajir." Nyan bisa jadi dua niko. Nah. Man untuk menentukan satu ataupun dua lhèe macam mana, nyang ka lheueh cit nyang peue atra ikeue jih, peue atra likot jih, peue atra geupikat-pikat niko. Maka sama dengan meunyoe ureueng peugah meudeh pih jeuet, meunan gata hana taturi huköm niko. Ha. Qala wa sami'tu Syaikhan Abal Abbas yaqulu, "Al-faqihu man infataqal hijab an aini qalbih." Kemudian neukheun lé beliau, peue neukheun, "Wa sami'tu Syaikhan Abal Abbas." Lôn deungoe sidroe Syekh Abal Abbas. Hana geupeugah sidroe keudeh, bu. Geupeuikat lom ngon ureueng laén, ureueng tuha lom nangko. Droeneuh nyan neukheun, ilôn lôn deungoe meunyoe bak lôn nyoe nyang fakeh. Meunyoe gata hana taturi nyan, lôn deungoe gah geupeugah lé ureueng laén, meunoe tanda fakeh. Ilôn hana taturi cit kheun. Peue neukheun, "Al-faqihu," nyang geukheun fakeh, "man infataqal hijab an aini qalbih." Kemudian, sidroe ureueng nyang geukheun fakeh toh, "Infataqal hijab an aini qalbih." Ureueng nyan hana lé padok bak até niko. Nyan geufakeh niko. Nyan. Nyan ka fakeh niko. Hana hijab bak até niko. Meunyoe hana hijab bak até, tageue geutanyoe deuh bèk nyang kon niko. Nyan fakeh niko. Nyoe langka niko. Oh, bayangkan langka, bèk tatakai geutanyoe roh lam fakeh niko. Ha, nyoe tak bèk niko. Bri hijab akal beung nyoe niko. Nyang keu apa? Raya-raya, ha. Almarhum Abu Ikram Kali, almarhum Abu Labu Haji, almarhum, almarhum, almarhum tu. Itu fakeh niko. Kon jih ka kon syariat, kon hana si. Kon nyang keu. Maksud jih soe nyoe, nyoe laén ureueng. Tuan nyan hana neupeugah kuniah dah, ya kan? Soe ureueng jih. Ha. Hana padok dah. Ha, bah hana padok, beusot geupeugah nyan keu. Lôn kalon nyang lucut that ureueng fakeh nyan keu. Fakeh ka lucut that meunyoe nyang lôn, karena na raya-raya lom fakeh nyan keu. Ha. Tutoe almarhum Abu Tu nyan keu. Thon phon damé, thon padum? 2000 padum? 2005? 2005. Thon phon damé nyan keu. Neujak bak Khori kawén aneuk Hasboh Ibrahim nyan. Jak bak keunan. Rekon watèe lôn ék bak DPR, lôn lakèe idin bak Tu kiban, ék keudéh. Thon nyan neupeugah lé Tu, na reuncana ék ngon na bak Abu nyoe. Thon nyoe lôn peugah bak droeneuh, bèk lé neumeu'en lôn thon bèk. Bèk lé meu'en lôn thon bèk. Nyoe ubé nyang ék thon nyan teuduek mandum nyoe. Thon phon udép PA kan. Thon-thon nyang ék tuboh péng, tuboh péng mandum kan. Cit teupat. Kon salah nangko. Hai dah meulet-let thon nyan nangko, nyan mana ji. Rugoe mantong beulangkah hana pun, rugoe hék. Gak hana gak lé nangko, karena payah meulet-let nangko. Cit teupat. Ha. Nyoe kheun lôn, nyoe dhôi fakeh nangko. Raya-raya that lôn pada dia, Abu Labu Haji nyang krak-krak fakeh kan. Tapi nyan fakeh nangko. Hana meuleset nangko. Al-faqih man infataqal hijab an aini qalbih. War rajulul ladzi sa'alal Hasan Basri huwa adalah Firqadus Subhi. Wallahu a'lam. Kemudian adalah war rajulul ladzi sa'alal Hasan Basri Firqadus Subhi. Ha. Soe nyang tukang tanyong bunoe bak Syekh Hasan Basri adalah nyan droe nyan Firqadus Subhi. Wallahu a'lam. Kemudian soe Firqadus Subhi? Nyan lôn pih hana teusoe nangko, soe nangko. Bisa jadi lagèe malaikat Jibril atau nyang bak Rasulullah kan. Bisa jadi kan nangko. Keuneuk uji, kan keuneuk uji soe Hasan Basri nangko. Ha. Wa qad ruwiya anhu fi sifatil fuqaha kalamun atamma mimma dzakarahu sahib kitab Lataifil Minan. Wa qad ruwiya anhu fi sifatil fuqaha'i kalamun atamma mimma dzakarahu sahibu kitabil Lataifil Minan. Kemudian adalah teuntang hai kiban labet nyang leubeh jeulaih, kiban memang tanda nyang leubeh trang teuntang hai fakeh, sungguh juga ada riwayat daripadanya Syekh nyang ka lheueh na bunoe itu, yaitu Syekh Lataifil Minan, na juga riwayat bak beliau dalam sifeut fuqaha. Kon nyan mantong, enhan ka geupeugah nyoe kheun fakeh bunoe itu man infataqal hijab an aini fi qalbi. Kon enhan, pakri cit na penjelasan nyang leubeh lanjut daripada peue ka neupeugah. Kemudian, pat taneuk mita atra nyan nangko. Atra nyoe neupeugah lé Teungku Sifatul Fiqh, kalamun atamma mimma dzakarahu, na semacam teuk penjelasan nyang leubeh lanjut, leubeh lanjut daripada soe? Leubeh lanjut daripada nyang ka geupeugah lé sahib kitab Lataifil Minan. Nyoe keuneuk kalon, ya buka kitab nyan kalon nangko. Ya, ciri-ciri khas nyang na bak faqihun nangko. Ha, meunyoe syarat-syarat nyan ka na bak faqihun, maka sama dengan ka jeuet. Adakala na memang itu nyang pokok, adakala nyan kira-kira jih dengan hasabi zaman, adakala nyan dengan hasabil makan nangko. Ya, nyang penting lagèe syarat adé bak ureueng dong keu wali, keu saksi nangko. Geupeugah penjelasan bacut, adilun bihasabi zamani, adilun bihasabil makani nangko. Meunyoe droe nyoe nyang faqihun nyang lagèe nyoe lagèe asli pakri, jih pat po nangko. Man meunyoe jih po jih, jinoe, miyueb-miyueb nyan nangko. Inoe, meunurot sagoe nyan nangko. Ka jeuet nangko. Peulagèe asli, hana barang lé nangko. Dapat ata nyang lé nangko. Ha, jadi neupeugah di nangko, inilah makna jih neupeugah, nyang tanyong lé Syekh Hasan Basri. Atra nyoe akan teujadi pakri. Dalam penjelasan nyang leubeh lanjut, apabila neupeuriksa dalam kitab tersebut kiban-kiban tanda, tanda nyan ka na walaupun tidak sama. Han sama nangko, hana payah uji sama nangko. Karena ho ujong, ho ujong, ho ujong, ho ubeuet. Tetapi namun ubeuet, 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 ubeuet masih dalam tali yang sama. Ka jeuet hana ka. Nyang keuhôi nyang na firqat Syekhi nyan. Firqat Syekhi nyang ukeue nyan. Soe droeneuh nyan mungkin ukeue nyang na penjelasan deh. Alhamdulillah.